Aorōk ñan adeañ jeḷā im meḷeḷe kaki ilo naaj ad kōjerbali. Im ewōr wōt jilu naan ko iar kōṇaan jibwitok ñan kōjeañ ilo jọteen in, bwe kōjeañ en ekkatak kake im kōmeḷeḷeik doon kake. Im naan in iṃaan tata ej ba, bar weaak mour. Bar weaak mour ej meḷeḷein jekdọọn ñe jej uno ak ekkā wōt ad reilọk ñan ijo jemeḷeḷe kake, ke ebar maroñ in jipañ kōj ilo ad kōjerbali uno ko ad makmake. Im naan in kein karuo ej ba, jitōkālōñ mejaḷ. Im ilo tōre ko etto, ak ilo aō naaj kōmeḷeḷeiki, naan in ej meḷeḷein ilo kar tōre ko etto ṃokta jān an kijoñ jino iien ṃōñā ilo iien rak. Jej ṃokta leḷọk kaṃṃoolol ñan ro tōllọk er ilo kaṃṃoolol bwe en ejjeḷọk inepata tokālik eḷaññe enaaj bar wōr ṃōñā ilo iien rak.